Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata songosada ojahan ni partot diota di Minggu tanggal 5 September 2021 Minggu naginwaran Minggu pasapuluh paton Doktrinitatis tersurat doi di buku Yesaya biddu 35 ayat 4 rodi ayat 10 takasma tapayutihut songonon ma hatana dok kamu ma tuaka parrohana tahuton pirmato dimuna unak kamu mabiar idama debata munai ro martuwolhon dohot mamalosson hodo ibana tongon paluaho kamu buhaan nama disi mata ni halak nama pitung calamar binegi bahenonna pinggol niaka nanengel marhajingjang madisi halak napakpang songon ursa Jalamaria ia dilani halak nangungu Aimar buhal-buhal maaka ai di halongonan jala sungai di adaran jalatano hasang situtu gabe tao jalatano bakal-bakal gabe permualan aik diinganan perngulunan ni naga nasailaon tubuh arung dohot tolong adong huhut disi dalam belobung dohot dalan nabulun natargoar dalan nabadia dang jadi mamulus siani halak naramun jalana sida napunasa manangise nama dalani gariak kanaoto daktagamod lilu dang arong disi singa jalana sotupa boluson ni binatak panoro manang jupang disi jolma akan napinalua mardala disi jadi mulak masugot halak akan napinalua ni Jehovah jala maria-ria rotu Sion jala halas di roha saliling-liling na di atas ulu nasida dapotan hilas dohot las di roha nasida alai maporus ma anggo arsak dohot hoi-hoi ido anggo sahatna Hamok kadongan na hinaholongan satuluk durahita molohudok dangadong halak na sohea mabiar manang tahuton di pardalanan ninguluna sudedo hita hea disonggopi rohabiar terlumobi ma di partikian nuaingon pakorhon ni pandemi COVID-19 gurang ko halak nabiyahaton natahuton namekmet namagodang napugos nang namora suredo disonggopi rohabia songonido hamuak kadongan namasa hatihan iturpuhon di pardalanan ni bangsa Israel di partikian ni panurirang Yesaya di bagasan hagaleon jala roha na bagopu do bangsoi ditikki na tarbuangi hira swarong beguguna sida di tonga-tonga ni roha na tahuton pakorhon ni na tarbuangi rodo hata ni debata patuguhon dohot paposor rohana sida tidok nakingan diturpuk tai pirma tordimuna unak kamu mabiar hataon naing mangalehon semangat naik baru naik patuguhor roha asa unang biahaton sianot taida de batasan diri do na mangula laho paluahon bangsoi
marhite nakidido na martubulhon dohot mamalosson pabahenan ni bangso na manaban nasidai. Marhite huaso do haguguon ni debata tibuan mulak bangso nai sian habuangan. Jala marhite naing takas diboto bangsoi. Dada boy zolmai patu pahaluon na alai tukolat debata do natuk paluahon nasida. Di bagasa turpuk tahun digobar hoddo haroro ni debata na paluahon bangsoi marhite tadda halongangan dohok las niroha. Ia akka tadda halongangan ni nakingan didok boy marnida akka nama pitung marbinege akka nanengel makatai jala mariaia akka nangungu jala didok muse marhajingjang akka halak napakpang panuri rangonon las marturu-turu do tuhaluaon nagabe tadda ni ulaon ni Tuhan Yesus naro palua hojolma nagino sagosa ni parhatobanan ni sibolis dohok ragam ni parsahiton hataridaan haluaon na pinatupan ni debata ima malua jolma sian kumgoman ni dosa do hamatean songoni nang siar roha ganggu nang roha biar pe haluaon na pinatupan ni debata dada holat tu jolma sabing alai dohot dosa luhut na tinop pamakalasson haluaon na siar debata ay didok nakit diturpuhi marbuhal-buhal maai di halongonan dohot sungai diadaran hamok kadongan dalan haluaon na pinatupan ni debata ima dalan menuju Sion bangso na tarbuangi didok mardalan rapot debata mulak tu Sion namardalan didalani ima akan abadia jala akan amarlas niroha alani haluaon na pinatupan ni debata digwari do dalani dala balobung na balga naswadong na mga bati disi pola didok halak na mardalat di sidang adong abat-abat dohok maras sitagamon gari halak naoto dang lilu mardalat didok didalani nung nga dipature debata di haroro ni Jesus tu portibio dalat tuhanguluan marhite iba na sadiri naro tu portibion gabe dos dohot kita jolma di bagalasan las ni rohabulod do pariayao situtudo digobarhon bangso na tarbuangi mulak tu Sion dinamaluan na sida siya parhatobanan dohot hasusaan nang lele di ay na sida gabi jolma na bebas dangbe dirajai bangso na leban na sida alay sumuang mana sida muse mulak songob bangso ni debata jala bolas mana sida marsoba holat tu debata sabing gabe dapotan hiras ni roha do bangso isia Jehovah jala maporus huhu marujung ma nasa arsak dohot hoi-hoi sian parnguluan nasida mian maatong las ni rohai di parnguluan ni bangso na pinaluan ni debata hamuak kadongan sianot taida dang dipasobu debata HP bangso nai di bagasa paru kilon nang hapor suhon naing matakas boto otta ditatap debata do pardangolan nang akka hapor suhan di bagasan asi do holong ni rohana jalamar hite turpuhot taida do songod dia debata paluahon bangso nai sian biar ni roha di tonga-tonga ni akka paru kilon na masa di habuangani jala debata sadiri dosa sitongna na berinisiatif paluaho bangsona siya nodam-odam bangsona asing songoninang parhatobanan ni bangso Babel songoninang haluaw ni jolma debata sadiri do na berinisiatif laho paluaho jolmai
sian pakorhon ni dosa marhite haroro ni Kristus Yesus. Atong hamuak kadongan na porsea di tuhatai di minggu ta sadarion di paingot dohita di tema ni minggu pirma todim una kamu mabiar di leo debatado sadapos ni roha dihita marhite hata naon asa unang tahuto behita lo madalani nguluata aha penamasa amang do tamuinang tunggodan pe parukilammu sitanonommu nangarsakmu pe pos maroham nasotupa ditadikot Tuhaniho baluon na roho sirragam niya kanamasai jalaod do pos ni roha dihita di partikianon moliate ma di Tuhan miad do pehita di bagasak kahipason nakpe mamulus pandemi COVID-10 siaon jala di akka hamaolon namarragami di akka sitaonomi ikot taha porseai do asini rohani dematano ramadongan hita boy tari parmarhai pason sa rodetikion atok songop panarihonon ni debata di hita di akka renak salpu iko pos dorohatta na ikot donganan na dohita tu akka arena nang roh hata ni debata madok molo debata dongata isema alota atong jisude akan namasa di ngulum pos maroham adong do debata natok tok satia marpanarihon dia akan narikot di ngulum dang adok kapedalan nahita humasusa pakorhon ni akan namasai alai paloas ma debata mangula di bagasan nguluh pasahak madalam mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon debatama nama dongani kita on debatama nama masu-masu kita terdumubi margugui hok kita asa unang lalap di bagasan rohabiar tung masa pe akka panosak ni parnguluanon. Amin.